Baik, kita mulakan suratul Ra'd, suratul Ra'di atau disebut Ra'd, mulai daripada ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu, kepunyaannya, dakwatul haq, seruan yang benar. Walladzina, dan orang-orang yang yad'una, mereka menyeru, min dunihi, daripada selainnya, la yastajibuna, tidak mereka perkenankan, lahum, bagi mereka, bisyai'in, dengan sesuatu, illa, melainkan, kabasiti, seperti orang yang membentangkan, kafaihi, dua telapak tangannya, ilal ma'i, kepada air. Yang baru sampai ayat 14 surah Ra'd, ayat 14 ya. Ilal ma'i, kepada air, liyablughah, supaya ia sampai, fahu, ke mulutnya, wa ma huwa, dan tiada ia, bibalighihi, yang sampai kepadanya, wa ma, dan tiada, du'aul kafirina, seruan orang-orang yang kafir, illa, melainkan, fi dolal, dalam kesesatan. Bracket, sia-sia. Biasa mas mula ya, ayat 14 surah Ra'd. Lahu da'watul haq, kepunyaannya, yaitu kepunyaan Allah. Da'watul haq, seruan yang benar. Yang dimaksudkan seruan yang benar itu ialah kalimah la ilaha illallah. Itulah kalimah seruan yang benar, yaitu tidak ada Tuhan melainkan Allah. Itulah yang diperjuangkan oleh para rasul untuk mengajak manusia kepada mentauhidkan Allah Ta'ala. Itulah kalimah yang benar, ya, atau seruan yang benar. Wallazina yada'una, dan orang-orang yang mereka menyeru, min dunihi, daripada selainnya, la yastajibuna lahum bisyai'in, tidak mereka perkenankan bagi mereka dengan sesuatu. Apa saja yang mereka seru daripada selain Allah Ta'ala, baik kayu, batu, gambar, ya, dan orang yang sudah mati yang mereka seru, semuanya itu adalah min dunihi, daripada selain Allah. La yastajibuna lahum bisyai'in,
tidak mereka perkenankan bagi mereka dengan sesuatu pun. Mana yang diseru itu tidak akan dapat memperkenankan apa-apa doa atau permintaan mereka. Ini kita perlu kena faham. Ya? Mana orang yang menyeru selain Allah Ta'ala, mereka yang diseru itu tidak dapat memperkenankan sedikit pun kepada mereka. Apa saja permintaan mereka tidak akan diperkenankan. Illa, melainkan kabasiti kafaihi ilal ma'. Seperti orang yang membentangkan dua telapak tangannya ilal ma', kepada air. Liyablugha fahu, supaya ia sampai ke mulutnya. Wa ma huwa bibalighi, dan tiada ia yang sampai kepadanya. Ya, tengok perumpamaan ini. Orang yang menyeru selain Allah Ta'ala, berhala ke kayu, batu dan sebagainya yang diseru, diibaratkan sebagai seorang yang membentangkan kedua tangannya, kedua tapak tangannya kepada air. Ya, wahai air, masuklah ke mulutku, masuklah ke mulutku. Ya, sedangkan dia tak cedok air itu. Ya, dia minta supaya air itu dapat masuk ke mulutnya. Ya, sampai bila pun air itu takkan sampai ke mulutnya. Wa ma huwa bibaligh, dan dia tidak akan sampai kepadanya. Ya, kalau tangan kita tak cedok setakat menadah kat depan air itu, ya, supaya air itu sampai ke mulut, tak akan sampai. Melainkan kita cedok air itu masukkan ke dalam mulut. Ya, macam itulah perumpamaan. Ya, orang-orang yang kafir yang menyeru selain Allah Ta'ala. Sampai bila-bila, ya, tak akan sampai permintaannya kepadanya. Tidak akan diperkenankan permintaannya. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Dan tiada seruan orang-orang yang kafir melainkan dalam kesesatan ataupun sia-sia. Maknanya sia-sialah apa yang mereka serukan itu. Ya. Mereka minta kepada berhala siang malam. Berhala itu tidak dapat memperkenankan permintaannya pun. Melainkan semua panggilannya, seruannya itu semuanya adalah sia-sia berlaku. Inilah perumpamaan yang Allah tunjukkan. Kalau manusia boleh gunakan akal fikiran mereka. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-15. Walillah, dan kepada Allah, yasjudu, ia sujud, man, oleh yang, fis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi, tau'an, dengan sukarela, wa karhan, dan terpaksa, wa zilaluhum, dan bayangan mereka, bil ghudui, di waktu pagi, wal asal, dan waktu petang. Baik, sama semula. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Dan kepada Allah ia sujud oleh yang di langit-langit dan di bumi. Tau'an, secara dengan sukarela, wa karhan, dan terpaksa.
Apa maksudnya? Sujud, ya, kepada Allah yang di langit dan di bumi secara tauan, sukarela dan terpaksa. Ini kita kena faham, ya. Hakikatnya, makhluk-makhluk Allah yang Allah ciptakan ini semuanya sujud kepada Allah. Sujud dengan berarti patuh, tunduk, ya. Itu dikatakan sebagai sujud. Mana dia patuh, dia tunduk, ya, kepada, ya, kehendak Allah Ta'ala. Sama ada sukarela ataupun terpaksa. Hal ini dalam segi kauniyah, ya. Tulis, ya. Dalam segi kauniyah. Mana sujud yang di langit dan di bumi semua sujud dalam segi kauniyah. Kauniyah ni mana dalam segi ciptaan. Ya. Kena faham tu. Sujud di sini sujud dalam segi kauniyah. Mana, ya, dalam hal ciptaan. Contoh macam mana? Ya. Contoh kehidupan kita. Ya, kita dilahirkan ke bumi. Daripada kecil kita pun besar. Dan besar kita, kalau panjang umur kita akan tua. Dan tua kita akan mati. Ini namanya sujud. Mana tunduk, patuh, tak boleh nak lari dalam segi ciptaan. Kita akan melalui proses ini, ya, daripada kecil membesar, besar, tua, tua dan mati. Itu adalah kauniyah. Dalam segi ciptaan, kita tidak boleh lari daripada Allah Ta'ala. Orang kafir, walaupun, ya, dia menentang Allah, tapi dalam segi kauniyah, dia dapat tak dia tentang Allah. Ya Allah, aku tak nak mati. Ya Allah, aku tak nak tua. Tua juga. Ya Allah, aku tak nak mati. Mati juga. Ya, di sini dikatakan tau'an wa karhan. Secara sukarela ataupun terpaksa, kita akan, ya, sujud juga kepada Allah. Mana tunduk patuh juga kepada Allah. Jadi apa yang manusia tentang? Ya, tentang Allah atau lawan Allah. Manusia yang lawan Allah atau tentang Allah dalam segi syar'iyah. Ya, kena tulis tu. Dalam segi syar'iyah. Ya. Kena catatkan. Syar'iyah tu mana syariat. Ya. Dalam segi syariat, dia tentang. Allah suruh esakan dia. Dia lawan. Dia duakan Allah. Dia sekutukan Allah. Ya. Kepada orang, ya, orang mukmin, ya, suruh, ya, solat, dia tak nak solat. Dia tentang. Ya, suruh zakat, dia tak nak zakat. Ya. Suruh puasa, dia tak nak puasa. Ini namanya dia tentang dalam segi syar'iyah. Sama dengan orang kafir pun dia menentang dalam segi syar'iyah. Maknanya syariat, peraturan yang Allah telah berikan, ya, kepada Rasulnya, syariat-syariat itu ditentang. Okey, bahasanya macam itulah. Okey, tentanglah. Ya, lawanlah Allah. Tapi kamu tak boleh lari daripada, ya, kauniyah Allah. Maknanya dalam segi ciptaan, kamu tak boleh lari kepadaku. Kamu akan jumpa aku juga. Ya. Di dunia lawanlah. Yang Allah, ya, turunkan syariat kepada Rasulnya, mereka lawan, mereka tentang. Tentanglah, lawanlah. Tapi engkau akan kembali juga kepadaku. Tak boleh lari. Inilah bahasanya walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi tau'an wa karha. Dan kepunyaan Allah, ia sujud oleh yang di langit-langit dan di bumi secara sukarela dan terpaksa. Kamu tak boleh lari dalam segi apa? Kauniyah. Tapi kamu boleh lawan aku, ya, dalam segi syar'iyah, kata Allah.
Kau lawanlah syariah, tapi kau tak boleh lari dalam segi kauniyah. Lagi, yang kamu tidak boleh lari, contohnya, perhatikan wazilaluhum dan bayangan mereka. Bil ghudui wal asal, di waktu pagi dan waktu petang. Apa maksudnya? Bila ada matahari, pagi ataupun petang, kita berjalan pada cahaya matahari, apa yang kita dapat lihat? Bayangan kita. Bayangan kita sentiasa mengikut kita. Ke mana kita pergi, bayangan itu akan ikut kita. Ya. Dalam segi itu sahaja pun, manusia tidak boleh lari daripada bayangan itu. Itu dah menunjukkan bahawa dalam segi itu pun, bayangan itu sentiasa patuh. Tak boleh nak lari daripadanya. Manusia cuba lari daripada bayangan, tak dapat lari. Bayangan tu akan mengikut, mengejar. Macam itulah perumpamaan yang Allah tunjukkan. Seumpama bayang-bayangan itu patuh kepadamu, macam itulah kamu tetap akan patuh dan kembali kepadaku. Sukarelakah atau terpaksa? Kamu tetap kembali. Inilah bahasanya atau tafsirannya. Kalau nak faham. Ada diletak tanda masjid kat situ atau tanda sajadah. Mana boleh kita sujud sajadah pada surah Ra'd sampai ayat wal asr. Itu sajadah tu kalau kita dalam solat sajadah. Kalau kita luar solat namanya tilawah. Siapa tadarus seorang-seorang sampai ayat ni, alihkan kita punya Quran, kita sujudlah. Namanya sujud tilawah. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat yang ke-16. Qul, katakanlah oleh engkau. Man, siapakah? Rabbus samawati, Tuhan langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Qul, katakanlah oleh engkau. Allahu Allah. Qul, katakanlah oleh engkau. Afattahaztum, maka apakah telah mengambil kamu? Maka apakah telah mengambil kamu? Min dunihi, daripada selainnya. Aulia'a, sebagai pelindung-pelindung. La yamlikuna, tidak mereka memiliki. Li anfusihim, bagi diri-diri mereka. Naf'a, kemanfaatan. Wala darron, dan tidak kemudorotan. Qul, katakanlah oleh engkau. Hal yastawi, adakah ia sama? Al-a'ma, orang yang buta. Wal basir, dan orang yang melihat.
Am atau hal adakah? Tastawi ia sama. Az-zulumat beberapa kegelapan. Wan-nur dan cahaya. Am atau ja'alu telah menjadikan mereka. Lillahi bagi Allah. Syuraka'a akan sekutu-sekutu. Khalaqu telah menciptakan mereka. Ka khalqihi seperti ciptaannya. Fatasyabaha maka telah bersamaan ia. Al-khalqu ciptaan alaihim atas mereka. Kul katakanlah oleh engkau. Allahu Allah khaliqu yang menciptakan kulli syai'in tiap-tiap sesuatu. Wahwa dan dia al-wahidu yang esa. Al-Qahhar lagi maha perkasa. Baik, saya masuk mula. Kul katakanlah oleh engkau. Engkau ni balik kepada Nabi lah. Ya, kepada Nabi. Mana ditujukan ni kepada Nabi. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Ya, kepada mereka. Orang-orang yang kafir. Man rabbus samawati wal ard. Siapakah Tuhan langit-langit dan bumi? Mereka yang menyembah berhala. Disoalkan, siapa yang jadikan langit dan bumi? Adakah penyembah berhala kata, oh ini ya, Tuhan berhala ini atau berhala itu? Mereka tak berani mengatakan yang berhala itu menciptakan langit dan bumi. Sudah tentu dia akan jawab Allah, Tuhan Allah. Orang musyrikin, dia akan menyebut perkataan Allah itu fasih. Ya, sebutan itu fasih sebab bahasa dia. Ya, kalau ya orang-orang musyrik di tempat kita, mereka katakan Tuhan Allah. Tuhan Allah ni maknanya Allah atau Allah Ta'ala. Ya. Itu kita kena faham. Dia tak kata berhala tu yang menciptakan langit dan bumi, dia akan kata Tuhan Allah. Sedangkan kita tanya siapa yang turunkan hujan, oh ni Tuhan Allah. Ya. Kenapa boleh ya banjir, bah dan sebagainya? Oh ini Tuhan Allah punya kerja. Dia boleh kata ya semua merujuk kepada Tuhan Allah, dia tidak merujuk kepada berhala. Ya. Kena faham tu. Jadi ya, jawapannya kul katakanlah oleh engkau yang Muhammad Allah. Jawabnya Allah sama yang mereka sebutkan. Kul katakanlah oleh engkau yang Muhammad, afattakhastum min dunihi awliya. Maka apakah telah kamu
ambil daripada selainnya sebagai pelindung-pelindung. La yamlikuna li anfusihim naf'a wala darra. Tidak mereka miliki bagi diri-diri mereka kemanfaatan dan tidak kemudaratan. Kamu dah tahu Allah yang menjadikan langit dan bumi. Kenapa kamu ambil selain Allah Ta'ala itu sebagai pelindung-pelindung? Kamu jadikan berhala-berhala itu sebagai pelindung-pelindung kamu. Sedangkan berhala-berhala itu sendiri pun dia tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat untuk memberi mudarat terhadap diri mereka sendiri. Ya, kalau seandainya banjir, dia akan tenggelam. Seandainya ditimpa oleh pohon besar, berhala ini akan hancur pecah. Ya, dia tidak ada kekebalan. Ya, di sinilah ayat supaya mereka berfikir. Kul, katakan oleh engkau ya Muhammad, hal yastawil a'ma wal basir. Adakah ia sama orang buta dan orang melihat? Orang buta ni diibaratkan sebagai orang kafir. Orang melihat diibaratkan orang mukmin. Adakah sama orang kafir dengan orang mukmin? Orang kafir ni buta, tak nampak keesaan Allah. Ya, orang mukmin tu melihat, tahu yang Allah itu pencipta. Allah itu pelindung. Hal tastawi am hal tastawi zulumat wan nur? Atau adakah ia sama beberapa kegelapan dan cahaya? Kegelapan ni berlapis-lapis. Artinya kalau kita di dalam rumah gelap. Pertama, gelap dalam rumah. Yang kedua, luar rumah pun dah gelap. Jadi gelap tu berlapis-lapis. Kalau di dalam laut, kegelapan itu lagi berlapis. Pertama, kalau kita berada di dalam laut, kegelapan laut. Kegelapan dalam kita punya kapal laut. Kemudian kegelapan laut, kegelapan luaran lagi. Dan kalau mendung, lagi gelap. Jadi artinya zulumat ni berlapis-lapis. Jadi yang dimaksudkan kegelapan ini ialah kekufuran. Ya, kekufuran ini sebenarnya berlapis-lapis. Inilah maksud zulumat. Yang dimaksudkan ialah kekufuran. Dalam kekufuran itu ada kezaliman. Dalam kekufuran itu ada mempersekutukan Allah. Dan berlapis-lapis dalam kegelapan. Itu dikatakan zulumat. Wan nur dan cahaya. Cahaya ni yang dimasukkan ialah iman. Adakah sama kekufuran dan iman? Bahasa dia. Secara tentu tidak sama. Gelap diibaratkan kekufuran. Cahaya diibaratkan iman. Adakah sama? Kekufuran dengan iman? Sudah tentu tidak sama. Rumah yang gelap gulita, bila kita buka lampu, hilang kegelapan itu. Itulah perumpamaan iman. Bila iman sudah menyelubungi diri, artinya cahaya menerangi dirinya. Hilang segala kegelapan. Am ja'alu lillahi syuraka, atau telah menjadikan mereka bagi Allah sekutu-sekutu. Mereka jadikan Allah ada sekutu-sekutunya. Maknanya berhala-berhala itu adalah sekutu-sekutu. Sebab itu bila dia ketanyakan siapa jadikan langit dan bumi, dia kata Tuhan Allah. Tapi kenapa dia menyembah berhala? Berhala itu untuk mendekatkan diri, liyuqarribuna ilallah katanya. Untuk mereka mendekatkan diri kepada Allah. Kononnya dengan perantaran berhala itu dia dekat dengan Allah. Khalaqu ka khalqihi, telah menciptakan mereka seperti ciptaannya. Maksudnya dia menciptakan berhala seperti ciptaan dia. Ada tangan, ada kepala, ada kaki. Fatashabahal khalqu alaihim.
maka telah bersamaan ia ciptaan atas mereka. Kalau macam tu, samalah. Mereka dengan berhala itu sama, iaitu makhluk. Sama ciptaannya. Kalau kita menyembah wali-wali pun, minta kepada wali-wali, sama ciptaannya. Dia manusia, kita manusia, bukan Tuhan, makhluk. Jadi yang sebenarnya siapa yang perlu kita ibadahi, sembah, iaitu Allah. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahar. Allah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu dan dia esa lagi maha perkasa. Itulah Allah yang perlu diibadahi, yang perlu disembah. Persoalannya dalam ayat ni, cuba kita tengok ayat ni. Ayat ni adalah memberikan peringatan kepada manusia-manusia yang kufur, yang tidak bertuhankan Allah. Jadi, kalau kita tengok ayat ini, kalau yang baca kita baca, kita faham yang Allah itu Tuhan kita, Allah itu yang kita sembah. Tapi ayat ini disuruh orang-orang yang tidak bertuhan ke Allah supaya mereka memikirkan hal ini. Jadi bagaimana Quran ini boleh sampai kepada mereka? Sebab itu balik kepada sejarah, bahawa ketika Nabi menyampaikan Quran ini, Nabi sampaikan kepada orang-orang musyrikin Mekah. Jadi bila dibacakan kepada orang musyrikin Mekah, mereka faham apa yang dibaca oleh Nabi. Tapi hanya di keras hati mereka, mereka menganggap atau menuduh Quran itu sebagai sihir dan sebagainya. Sebab itu, hakikatnya Al-Quran ini bukan milik kita. Al-Quran ini milik untuk semua manusia. Jadi Al-Quran diturunkan ini untuk manusia, semua manusia mengetahui. Jadi malangnya, kita yang meletakkan Quran itu hanya untuk kita, iaitu orang Islam. Orang kafir tak boleh baca Quran. Sedangkan banyak ayat ini supaya orang kafir ni suruh fikirkan. Suruh memikirkan menggunakan akal fikiran mereka. Jadi artinya konsep kita salah. Quran ni hanya untuk kita orang Islam saja. Konsep kita salah. Kita hanya mensucikan ayat Quran ini sekadar untuk baca dan dapat pahala, bukan pengertian. Sedangkan kita nak menjunjung Quran ini, kita letakkan syariatnya di atas, bukan di bawah kaki syariat Quran ini. Kita junjung Quran atas kepala, syariatnya kita letak bawah kaki. Itu tak betul lah. Sebab itu kalau di barat, kita dengar orang-orang Islam yang mereka, orang-orang Islam memberikan hadiah-hadiah kepada orang-orang bukan Islam, terutama yang rapat dengannya, sahabatnya dan sebagainya. Dia hadiahkan Quran. Quran yang ada apa? Terjemahan dia. Jadi mereka baca Quran tu dan mereka buat perbandingan dan mereka berfikir, akhirnya mereka masuk Islam kerana dia baca Quran. Di tempat kita tak boleh. Quran ni hanya untuk kita. Orang bukan Islam tak boleh baca Quran. Itu silap lah. Jadi orang Islam orang yang bukan Islam tak tahu pengajaran dalam Quran ini. Soal nak beriman itu nombor 2. Dia iman, kita iman tu nombor 2. Tapi Quran tu sepatutnya boleh sampai kepada mereka. Sebab itu kalam Allah ni mereka baca. Bila mereka baca, mereka akan menilaikan. Dengan hidayah Allah, dia pun masuk Islam. Ramai yang macam tu. Jadi kita tak tahulah.
tempat kita ni, ya, Quran ni hanya untuk kita orang Islam. Orang bukan Islam tak boleh baca Quran, tak boleh tengok Quran. Ya. Ini mungkin kesilapan jugalah. Ya. Kalau kita tengok ayat-ayat banyak berkaitan supaya bukan kepada kita, tapi kepada orang yang bukan Islam. Dalam ayat-ayat tu banyak. Supaya mereka berfikir. Soalan-soalan ni, soalan kepada orang kafir. Ya, tak payah ayat panjang pun, ayat pendek, Qul ya ayyuhal kafirun. Ya, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, wahai orang-orang yang kafir. Ditujukan kepada siapa? Ya, kepada orang kafir. Ya. Nah, jadi orang kafir ni sebenarnya boleh baca Quran. Ya, boleh tengok Quran. Ya, boleh mereka fahami Quran. Nah, tapi bukanlah yang Arab, yang ada terjemahan lah supaya mereka faham. Yang Arab mana dia nak faham, yang ada terjemahan. Soal dia nak beriman atau tidak itu nombor, tapi sampai wahyu Allah kepada mereka. Supaya besok di akhirat mereka tidak mendakwa. Ya Allah, ya bagaimana kami, kenapa engkau seksa kami sedangkan ya Rasul tak sampai kepada kami. Ya, dia akan mendakwa macam itu. Ya Rasul tak sampai kepada kami, tak menyampaikan kepada kami. Jadi ya, mereka berdalih demikian. Baik, ya, kita teruskan lagi ayat yang ke-17. Ya. Anzalah, telah menurunkan ia, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fasalat, lalu telah banjir ia, audiyah, ke lembah-lembah. Audiyah ni dia jamak kepada perkataan wadi. Selalu kita sebut wadi, wadi Zahrah contohnya, lembah Zahrah. Ya. Kalau jamak lembah, audiyah. Itu mana lembah-lembah. Bi qadariyah, ya, dengan ukurannya. Fahtamala, lalu telah membawa ia, asailu, oleh banjir, zabadan, akan buih, robia, yang timbul, wa mimma, dan daripada apa yang, yukiduna, mereka nyalakan, alaihi, atasnya, finar, pada api, ibtigha'a, kerana mencari, hilyatin, perhiasan, atau matain, kesenangan, bracket mata benda, zabadun, ada buih, misluhu, seumpamanya, kadzalika, seperti itulah,
Yadribu, ia contohkan. Allahu, oleh Allah. Al-haqqa, akan yang benar. Wal batil, dan yang salah. Fa'amma zabadu. Fa'amma, maka adapun. Az-zabadu, buih. Fayazhabu, maka ia hilang. Jufa'an, percuma. Wa amma, dan adapun. Ma, apa yang. Yanfa'u, ia bermanfaat. Anas, kepada manusia. Bayam kusu, maka ia tetap. Maka ia tetap tinggal. Bayam kusu, maka ia tetap tinggal fil ardi, di bumi. Kazalika, seperti itulah. Yadribu, ia contohkan. Allahu, oleh Allah. Al-amthala, akan perumpamaan ini. Akan perumpamaan ini. Baik, saya masuk mula. Anzala minas sama'i ma'a, telah menurunkan ia daripada langit akan air. Allah telah menurunkan air yang dikatakan hujan, ke bumi. Fasalat audiyah bi qadariha, lalu telah banjir ia oleh lembah-lembah dengan ukurannya. Mana yang rendah lembah, maka dia akan banjir. Itu pun ada ukurannya daripada Allah Ta'ala. Kalau Allah teruskan hujan tanpa berhenti, nescaya jadilah seperti zaman Nabi Nuh alaihissalam. Bukan banjir, tapi sudah jadi bah. Tapi ada kadarnya. Mana yang rendah, akan banjir. Dan banjir itu ada kadarnya. Wahtamal sailu zabadan robiyah, maka telah membawa ia oleh banjir akan buih yang robiyah, yang timbul. Mana bila banjir ni, akan kelihatanlah buih-buih timbul, berlalu, tersekat, dapat dilihat buih-buih itu. Wa mimma yuqiduna alaihi finnar, dan daripada apa yang mereka nyalakan atasnya pada api, ibtiwa hilyatin, kerana mencari perhiasan, atau mata benda, atau kesenangan. Zabadun misluhu, ada buih seumpamanya. Bukan air saja yang kelihatan ada buih, tetapi orang yang membakar besi pada api, atau memasak emas, mereka juga di situ juga ada buih api namanya.
Ya. Jadi pada api itu juga ada buih, bukan pada air saja. Pada api dia pun ada buih dia. Ini kerana apa? Eh, Bagi mereka yang biasa melebur emas, melebur apa, besi, ya, timah, biasa akan kelihatan bunga api, pada api itu. Ada bunganya, ada apa, ada buih dia. Disebut zabadun. Ada buihnya. Ya. Jadi pada air dan pada api ada buih. Misluhu seumpamanya. Apa maksud daripada ayat ini? Banjir ada buih, api juga ada buih. Maksudnya kadzalika yadribullahul haqqa wal batil. Seperti itulah ia contohkan oleh Allah akan yang benar dan yang salah atau yang batil. Yang benar dan yang salah. Allah nak contohkan. Fa amma zabadu, ini baru tafsiran dia. Maka adapun buih, fa yazhabu jufaan. Maka ia hilang percuma. Buih akan hilang macam tu saja, manusia tak pedulikan buih. Wa amma yanfa'un nas, dan adapun apa yang ia memberi manfaat kepada manusia, fa yamkusu fil ardi, maka ia tetap tinggal di bumi. Contohnya, yang bermanfaat kepada manusia air, dia akan tetap di bumi. Emas, besi, timah atau cairan lain, itu akan tetap tinggal di bumi. Buih itu hilang percuma. Kadzalika yadribullahul amsal, seperti itulah ia contohkan oleh Allah, akan perumpamaan-perumpamaan ini. Inilah perumpamaan yang kita perlu perhatikan. Yang buih itu adalah yang sia-sia ataupun yang batil, yang kufur. Tapi yang bermanfaat kepada manusia itulah kebenaran. Kebenaran itu bermanfaat kepada manusia. Itu makna perumpamaan yang tinggi yang Allah tunjukkan kepada kita. Jadi orang yang boleh fikir, maka fikirkanlah bahawa tauhid itu adalah manfaat kepada manusia dunia akhirat. Sedangkan syirik itu adalah sesuatu diibaratkan sebagai buih yang sia-sia dia lakukan dan tidak bermanfaat untuk dunia akhiratnya. Itu semuanya adalah akidah atau kepercayaan yang batil. Sedangkan yang bermanfaat itu adalah akidah, perumpamaan yang betul, iaitu kalimah la ilaha illallah. Itulah kalimah yang betul. Itu bermanfaat kepada manusia. Macam itulah perumpamaan Allah tunjukkan. Satu ayat lagi kita habiskan, ayat 18. Lillazina, bagi orang-orang yang istajabu, telah memperkenankan mereka, li rabbihim, kepada Tuhan mereka, al-husna, adalah yang paling baik. Dalam bracket surga. Wallazina, dan orang-orang yang lam yastajibu, lam tidak, yastajibu mereka perkenankan, lahu baginya, lau jikalau, anna bahawasanya, lahum bagi mereka, ma fil ardi,
apa yang di bumi. Jami'a, semuanya. Wa mislahu, dan seumpamanya. Ma'ahu, bersamanya. Laftadau, nescaya telah menebus mereka. Nescaya telah menebus mereka bihi, dengannya. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, su'ul hisab, seburuk-buruk hitungan. Wa ma'wahum, dan tempat kembali mereka. Dan tempat kembali mereka Jahannam, neraka Jahannam. Wa bi'sal mihad, dan seburuk-buruk tempat hamparan. Baik, saya mula ya. Lillazina stajabu li rabbihimul husna. Bagi orang-orang yang telah memperkenankan mereka kepada Tuhan mereka, mana mereka memperkenankan Allah dengan mentaatinya, balasannya ialah Al-Husna. Al-Husna inilah salah satu nama syurga. Ya, nama Al-Husna itu yang paling baik, iaitu syurga. Nama syurga, ya, Al-Husna. Sebaliknya, walazina lam yastajibu lahu, dan orang-orang yang tidak mereka perkenankan baginya, iaitu tak memperkenankan seruan Allah, mereka ni orang-orang kafir. Law anna lahum ma fil ardi jami'a, jikalau bahwasanya bagi mereka apa yang di bumi semuanya, wa mislahu, dan seumpamanya, ma'ahu, bersamanya, laftadau bihi, nescaya telah menebus mereka dengannya. Kalau seandainya bumi ini milik dia, milik orang kafir, ya, di hadapan Allah nanti, dia akan berikan bumi ini, ya Allah, ambillah bumi ini, ya, sebagai tebusan untuk kesalahan-kesalahanku. Macam itulah Allah umpamakan. Kalau bumi ini milik dia semuanya dan seumpamanya, nescaya mereka akan tebus, ya, dosa-dosa mereka atau menebus dirinya daripada azab Allah. Ulaika lahum su'ul hisab. Orang-orang itu bagi mereka adalah seburuk-buruk hitungan. Hitungan yang paling buruk buat mereka di akhirat. Wa ma'wahum jahannam, dan tempat kembali mereka ialah neraka Jahannam. Wa bi'sal mihad, dan seburuk-buruk tempat hamparan. Itulah balasan kepada orang-orang kafir yang tidak memperkenankan, ya, seruan Allah. Ya, jadi orang yang memperkenankan seruan Allah, balasannya jannah, syurga yang disebut Al-Husna itu, ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama dan